Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна республикабыт олохтоохторо! Саха литературатын төрүттээччитэ, фольклорист, бөлүһүөк, кыраайы үөрэтээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй олорбут олоҕун туһунан Сэйимчээннээх дневнига 1923-24 сыллар диэн научнай популярнай кинигэ ааспыт 2018 сыллаахха Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Виртуальнай кинигэ сүрэхтэниитин Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Коноевич Сивцев Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын солиһа Владимир Заболоцкай алгыһынан саҕалыыбыт. Кыл саһыл кыалыктаах, хара саһыл хаппардаах, быалаах кэрэмэс кымньыылаах, ойдоох буурай оонньуулаах, бардам тутуу барылы кэскил баай барыылаах тойон эһэм истэ сэргэҕэлэ көрө бүдүүлээ Баай хара тыа балаҕаннаах, барбыты аҕалааччы бараахы сүүрүк, куруҥ хара тыа дурдалаах, куоппуту күөйээччи кураҕаччы сүүрүк, кураахтаах саалаах, куоһуруулаах кустуктаах курулай бэргэн, кылыыга ыгааччы тый хара аттаах, тыҥырахан быһый, Догдоҥ хара тыа дурдалаах тоҥууга тохтотооччу туолдьут бэргэн, элэмтэҕэй таба аттаах элиэҕи эргитээччи элик бэргэн, айаас таба аттаах айаҕа аҕалааччы алып самнахай, күөскэ күҥэйээччи күөстүт көкөөнөй, күөкэй боллох, тойон убайдарым истэ билгэлээҥ иһиллии чинчилээҥ Эргинэ хара тыа эҕэһэтин тэрийэр доҥдоҥ хара тыа тоҥуутун торутар арыы хара тыа айыытын аҕаабыллыыр алгыстаах күннэрин тастылар Тоҕус кыыл уунутунан уурар сэттэ кыыл чиккэйитинэн кэбиһэр кэскиллээх кэмнэрим кэллилэр Баай барыылаах тойон эһэм эһээ диэтэхпинэ эһээ диир курдук буоларым Туску туску Күндү Саха сирин олохтоохторо! Бүгүн мин эһиэхэ сүрдээх кылгастык биһиги эһэбит Өксөкүлээх Өлөксөй Сеймчаннааҕы дневнигэ диэн кинигэни хайдах булбуппутун, таһаарбыппытын эһиэхэ билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Уонна бу таххыбыт кинигэ биһиги төгүрүк остуолга үрдэ киэҥник ааҕааччы киэҥ араҥатыгар таһаарарга бэлэмнэнэн бараммыт бу ыарыы кэлбитинэн сибээстээн кыратык тохтуу сылдьабыт. Биһиги аҕабыт биллэрин курдук «Аҕам олоҕо» диэн кинигэни 12 сыл устата суруйбута. Итинник уустук олоҕу, итинник улуу киһини суруйар, кырдьык даҕаны дэлэ киһи туруммат, дэлэ киһи кыайан суруйбат дьыалата этэ. Ону кини айаһын дьэ турунан туран бу кинигэни бүтэрбитэ, точка туруорбута. Онно оттон бэйэтэ ити кинигэ таххыыта бэйэтэ биир сүрдээх уустук уонна киһини долгутар түгэннэрэ наһаа элбэхтэр этэ. Бу кинигэҕэ тиийбэт этэ Биһиги эһэбит Сеймчааҥҥа хайдах олорбутун, тугу үлэлээбитин туһунан. Онон аҕабыт бу кинигэни Сеймчаннаах дневниги туох түһүрдээҕин көрдөөбүтэ. Көрдөөбүтэ Өксөкүлээх Өлөксөй ханна олорбут сиригэр, ханна сылдьыбыт сиригэр, кини табаарыстарыттан, кини аркыыбыттан, ол гынан баран кыайан булбатаҕа. Сүрдээҕин кини мунчаарар этэ бу кэрчик кэмэ чахчыта кыайан суруллубакка хаалбат диэн. Аҕам барбытын кэннэ ити кинигэни биһиги Георгий Прокопьевич эмиэ күн үрдүттэн барбытын кэннэ кини аркыбыттан булан кини дьиэ кэргэнэ чуолаан Кыдаана Ивановна, Наталья бу маны көмүс курдук тутаннар Кулаковскай аркыыба диэн центральнай аркыыпка туттаран тураллар. Дьэ бу туттарыы эмиэ туһунан историялаах этэ. Дьэ ону билигин бу кылгас кэмҥэ киһи сатаан кэпсээбэт. Онно Людмила Рясовна бу дневниги ылан кини ис хоһоонун, кини үлэтин-хамнаһын хайдах баарынан ырытан суруйан хаалларбыта. Ону Кулаковскай эппит эбит: «Мин кырдьык дьикти олоҕу олордум» диэн. Ол гынан баран бу мин хайдах олорбуппун үгүс киһи билбэт. Баҕар бу дневниктэн билиэхтэрэ, Сиимчааҥҥа мин хайдах олорбуппун, тугу үлэлээбиппин мин ыччаттарым, ыччат дьонум диэн суруйан турар. Ол иһин мин дьэ ити дневниги эмиэ Людмила Ильясовна барбытын кэннэ иккистээн көрбүтүм уонна бу тылга кэлэммин иҥнэн, кырдьык даҕаны биһиги эһэбит биһиэхэ анаан биир да хоһооно, биир даҕаны поэмата, биир даҕаны научнай үлэтэ суруллубатах эбит, сыччах бу Симчаннааҕы дневнигин биһиэхэ анаабыт ыччаттарыгар. Ол иһин ыччаттар хайаан да билиэхтээхтэр, хайаан даҕаны маны өйдүөхтээхтэр диэҥҥэ санаанан салайтараммын, бу маны мин кини туһунан кинигэ оҥорорго, оҥорон таһаарарга туруммутум. Аны архив биир үлэһитэ, бэртээхэй киһи Степанова Наталья Степановна көмөлөөн иккиэн дьэ бу кинигэни күн сирин көрдөрбүппүт. Бар дьон үөрбүттэрэ, бар дьон маны сэҥээрбиттэрэ уонна Бичик издательство эбии бэйэтин бэйэтэ инициативалаан эмиэ үс сүүсчэкэ кинигэни таһааттарбыта. Кырдьык даҕаны Сиимчээҥҥэ олоруу диэн бэйэтэ улахан история, улахан Өксөкүлээх биир улахан кэрдиис олорбутун кэрдиис кэмэ буолар. Манна олорон кини хайдах олорбутун, хайдах үлэлээбитин кырдьык аахпыт киһи долгуйбат буолуон хайдах даҕаны табыллыбат. Онно кини этэн турар: «Мин Сэйимчээҥҥэ олорбут олоҕум, олоҕум, олоҕум курдукка мин өстөөҕүм да олорботум» диэн. Оннук кини ыарахан условияҕа үлэлээн үлэлээбитэ. Уонна оннук улахан ситиһиини оҥорбута бу олорор кэмигэр. Онтон 1925 сыллаахха кини литературнай үлэтин 25 сылын биһиги правительствобыт сахалартан аан маҥнай кинини бэлиэтээбиттэрэ. Ойуунускай, Сопронов, Байаарап, Бараахап уонна тыл эппиттэрэ. Сопронов кини олоҕун туһунан кэпсээбитэ, Ойуунускай тыл эппитэ уонна кинилэр маннык биллэр мусчукка подарок бэлэмнэтэн письменный набор бэлэхтээбиттэрэ. Ол набору эдэргэ дылы биһиги көрөрдөхпүтүнэ оонньоон, хайдах эрэ бу наборуга үрдээх чугастык сыһыаннаһан улааппыппыт уонна кэлин биһиги улааппыппыт кэннэ аҕабыт кинини музейга туттарбыта. Ол баар. Онон мин бу төгүрүк остуол оҥороору сылдьан бу ыарыыттан сибээстээн ити оҥорбокко хааллыбыт. Ол онно аҕаламмын дьиҥнээх кини бу туох набор бу баарын, бу суругун-бичигин, бу оҥоһуута үчүгэйин бар дьоммор көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Көрдөрүөхпүн баҕарбытым ол төгүрүк остуолбар өссө Башарин илдьэ хаалбыт, кини харайбыт докумуоннарын манна түөрт тахха Өксөкүлээххэ аналлаах докумуоннар бааллар. Ону көрөр, ону чинчийэр, ону этэргэ дылы күн сирин көрдөрөр биһиги учуонайдарбыт даҕаны биһиги чуолаан дьиэ кэргэн итинҥэ улахан эбээһинэстээх курдук саныыбыт. Оҕолор ахсыабыт. Хайдах эрэ баҕа тоҕо ахсыан тиис тыҥырах тиийэринэн ким тугу сатыырынан эһэбит туһугар, эһэбит үйэтэ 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 үйэтийэрин туһугар бэйэбит кылааппытын киллэрдибит дии саныыбын. Ол курдук Людмила Рясовна көҕүлээһининэн, кини туруорсуутунан Өксөкүлээххэ сыалай институт, Реас уолаттара Алеша, Атос, Ясон бу биһиги эһэбит олорбут сиригэр Уушай диэҥҥэ, Чычымах диэҥҥэ Ытык Күөлүнэн көрдөрүүлээҕинэн сылдьан кинилэр кини хайдах олорбутун, кини ханан сылдьыбытын, кини ыалын, кини аймахтарын үйэтитиигэ сүрдээх элбэх үлэни ыыппыттара. Ону таһынан мин бэйэм чуолаан университеты бүтэрэрбэр кини Бүлүүтээҕи олорбут кэмин кэрчигин бэйэм дипломнай үлэбэр киллэрэммин дьиэ кэргэн бүтүннүү оччотооҕуга аҕабынаан, кэргэмминээн Ыстапаанныын бүтүннүү көмүлээммит бу бэртээхэй дипломнай үлэни суруйан таһаарбыппыт. Кэлин доҕордоһуу диэн Дмитрий Кононович көҕүлээһининэн тутуллубут музейга мин 30 сыл генеральнай дириэктэринэн дириэктэринэн үлэлээтим. Бу тухары кырдьык даҕаны биһиги бэртээхэй дьоммут кириэс хаалларбыт үлэлэрин, тыыннарын, өйдөрүн-санааларын норуокка, кэлэр ыалдьыттарга биэрбит, иҥэрбит дьоллоохпут дии саныыбын. Ол курдук биһиги эһэбит бу биһиги Россияны кытта биир буолуу политикатын гар бэйэтин кэриэс тылын хаалларбыта. Аны билигин хос сиэннэр эһэлэригэр чугаһаан үлэлии сылдьалларыттан мин олус долгуйабын, олус үөрэбин уонна бэйэбин наһаа үчүгэйдик ити боппуруоска санана сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ, Өксөкүлээх Өлөксөй хос сиэнэ Степан Степанович Охлопков Өймөкөөҥҥө кини сылдьыбыт суолунан сэттэ төгүл таххаһырытта экспедицияҕа. Ол таххан ол түмүгүнэн бэртээхэй киинэ оҥорон таһаарбыттара НВК-лар уонна кинигэ Степан Степанович бэйэтэ суруйан, бэйэтэ өйүнэн-санаатынан маны түмэн кинигэ таһаарбыта бу сибилигин буруолаан буруолаабытынан бу тиийэн кэллэ. Ону хайдах эрэ ити барыта түмүллэн биһиги Кулаковскайдар сирдээҕи ананан кэлбит иэспитин кыратык эмэтик чооруос тумсун даҕаны уурбут буоллахпытына ол биһи дьолбут, ол биһи соргубут, ол биһиги маннык улуу эһэлээхпитинэн киэн туттуубут уонна кини үйэлэргэ аата уола мэччиэригэр олук уурсубут дьон курдук буолбуппутуттан олус олус үөрэбин. Уонна ону сэҥээрбит бар дьоммор эһиэхэ махтал улаханын этэбин. Өксөкүлээх Өлөксөй Сэйимчээннээҕи дневнигин суолтатын кылгастык маннык быһаарыахха сөп. Бастакытынан кини бу ыраах сиргэ соҕотоҕун олорон тугу гыммытын, хайдах олорбутун бэлиэтиир сыаллаахтык бу дневниги суруйбут. Иккиһинэн, кини бу дневниккэ күннээҕи олох көстүүтүн кылгас эпизодтарынан киллэрэр. Ол гынан баран манна кини сыана биэрбэт курдук ойуулуур. Ханнык дьоннору кытта тугу кэпсэппитин, ким кэлэ сылдьыбытын, күннээҕи олох кыһалҕатын. Ол гынан баран ити бэлиэтээһиннэригэр ыраах олорор саха дьонун ураты ыарахан олохторо биллэн турар итэҕэтиилээхтик көстөр. Өксөкөлөөх Өлөксөй бу дневниккэ бэйэтин үлэтин хаамыытын бэлиэтиир. Хас биирдии күн, күн кини кылгастык тугу гыммытын суруйар. Ол суруйуулартан холобура биһиги сайын кэлиитэ поэма туһунан саха дьахталларын мэтириэттэрин кинигэҕэ бэлэмнээһин туһунан нууччалыыттан киирбит сахатыйбыт тыллары словарь быһыытынан наардааһын, сахалыы кэпсиирэ форматын араас элбэх көрүҥүнэн наардаан быһаарыахха сөптөөҕүн туһунан санаатын ити барыта олус интэриэһинэйдик ааҕыллар. Бу 23 сыл алтынньыттан саҕаламмыт дневниккэ Өксөкүлээх Өлөксөй. олоҕун биир саамай күчүмэҕэй кэмэ ойууланар диэн этиэхпитин сөп. Тоҕо диэтэхпитинэ, бу дневник ис хоһооно кини улаханнык соҕотохсуйуутун, элбэх санаа баттыктаах олорбутун, кини олоҕун уонна үлэтин билэр дьоҥҥо сүрдээх дириҥник тириэрдэр. Бу кылгас бэлиэтээһиннэргэ Кулаковскай киэҥ билиитэ, үрдүк культурата ааҕааччыга эмиэ итэҕэтиилээхтик тиийэр. Холобур, кини 24 сыллаахха тохсунньу 24 күнүгэр бэлиэтиир «Весь север покраснел» диэн. Уонна билэр дьонноро атын сиргэ барбыттарын, эбэтэр кинилэри ханна эрэ илдьэ барбыттарын туһунан суруйар. Георгий Ефимов Владивостокка барбытын туһунан бэлиэтиир. Ити кылгас бэлиэтээһин дьиҥинэн Өксөкүлээх Өлөксөй олус улахан санаатын толкуйун кытта ситимнээхтик киирбитэ өйдөнөр. Бу дневниги Кулаковскай былыргы стилинэн ыытар, таҥаралары бэлиэтиир, Ороһуоспаны анаан суруйар. Ол, ол өттүнэн көрдөхпүтүнэ, кулун тутар 17 күнүгэр 24 сыллаахха кини күн устата үлэлээбитин үс-түөрт строкаҕа бэлиэтээн баран ыйар «Только под вечер я вспомнил день своего ангела» диэн. Кулаковскай дневнигин нууччалыы суруйар. Уонна кини бу суругун бастакы күнүгэр күнү-дьылы билиитигэр, бэйэтин үлэлиэхтээх үлэтин наардааһыныгар бу бэлиэтээһиннэрэ киниэхэ ураты суолталаах буолалларын туһунан ыйар. Онон бу научнай источник буолар Кулаковскай Сэйимчээннээҕи дневнигэ саамай улахан суолтатынан бу бу үлэҕэ, бу источникка Өксөкүлээх Өлөксөй дириҥ билиитэ, киэҥ толкуйа, саха дьонугар ураты истиҥ сыһыана, бу ыарахан кэми бэйэтэ дириҥник өйдүүр уонна ылынар, быһаарар кыахтааҕа көстөр. Онон бу Сэйимчээннээҕи дневник Кулаковскай бары атын үлэлэрин курдук биир даҕаны ордук хоһу тыла суох кини бэйэтин кэмин, бэйэтин олоҕун, бэйэтин үлэтин сырдатыыга, өйдөөһүҥҥэ, ылыныыга табыгастаах гына наардаабыт ураты улахан суолталаах докумуона буолар. Өксөкүлээх Өлөксөй аан маҥнайгы бүтүн Саха сирин үрдүнэн биллибит саха ырыаһыта, хоһоонньута, айар тыл аҕата. Кэнники кэлэр дьылларга саха үөрэҕин, саха тылын үөрэтэр дьоннор Өксөкүлээх Өлөксөй үйэтэ оннук этэ диэн туспа бэлиэтээн ааһыахтара. Сурукка суруллубут тыл үгэһэ, тыл хоһооно, айар санаа илбиһэ Саха сиригэр Өксөкүлээх үйэтиттэн ыла үөскээбитэ диэн бары этиэхтэрэ, диэн биллиилээх государственнай деятель бэйэтин өркөн өйүнэн, дуулаҕа дьулуурунан туруулаһан Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикатын олохтоспут, саха советскай литературатын төрүттээччитэ, учуонай Платон Алексеевич Ойунскай тылларынан түмүктүүбүт.